Tarik, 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 tarik. Kancang tempo stek. Kancang tempo stek tu, bukak situ tu. Ha, tu ah. Ha. Ya. Ya. Kalau sasamo apo tu, nyo payah dapek tu. Mic ko. Tanang awak dah, ko dah jawab main ah. Gelek OBS dah. Dia kuncian gelek OBS. Ha, nanti lo. Pas 5 minit.